Just ti'n cadw'n cliw ni'n iach. Mae llwyth o esgyr yn bychain yn ein dwylo ac ein traed. Mae nhw'n gallu cerdded rhedeg a gwneud tipyn bach o naid. Radio sôl na homedos yw'r esgyr yn eich braich. Sgwennu, symud a stimio heb lawer iawn o faith. Maen nhw'n creu celloedd gwaed, celloedd coch a celloedd gwynnu a bosib ein traed. Yn ein gallu teimlo'n calon yn cael lamu yn ein brest. Y senau sy'n amddiffyn hon, nid ein cotna'n fest. Sgerbwd hapus ydw i wedi siarad gyda chi, a dangos rai o'r esgyrn sydd yn rhan o ti a fi. Rub, Sgerbwd,